Ketika. Belum ada. Coba, coba. Selamat hari Minggu ma banta haganupan. Ipindo hanami bani hita na marminggu sadari on, anggo dong alat komunikasi, ase dear inonaktifkon hita, ase ulang mangganggu hahomion ni gerejanta. Hita patut berterima kasih bani Tuhan, halani pasompat do hita beribadah sadari on. Halani ai ipangindo hanami ase dear namin hita saat teduh. Saat teduh selesai. Puji hita Tuhanta marhite doding Haleluya 496, ayat 1, 2 pakon 3, bani ayat 2 holi riap ma jemaat jongjong. Idilo Tuhan Naibatanta. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Tenger do uhurhu seng tarbahen sirang hita humbani holong ni uhur ni Naibata, na ibagas Kristus Jesus Tuhanta in, barang bahenon ni hamatean, barang hagoluhan, barang malaikat, barang siparkuasa, barang na masa sonari, barang na sihol masa, barang hagogohon pe, barang bahenon ni na i atas ai na i toruh. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, Ham do harohan ni damei pakon malas ni uhur, sorapi Ham ma hanami na martumpu on marhiteihon Tonduy Napansing, anjaha paahapkon Ham ma hubannami holong ampa damei na humbani Tuhan Jesus Kristus. Ojur Ham ma hanami ase tongtong martenger ni uhur hu Bamu, ase jumpahan malas ni uhur hanami ibagas Ham. Tangihon Ham ma pangindoannami on ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma kuria. Bapa inang, sonai age na maposo, mandoding hita humbani Haleluya 116, ayat 1 pakon 4, na monang in do da use. Amen. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani ni Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata paridop ni uhur anjaha parholong ni atei hubannami jolma pardosa on. Domma ihatahon Ham hubannami, ase ihaholongi hanami hasomannami doskon dirinami. Hape bani pargoluhannami ari-ari, gati do seng jumpah hanami in humbannami. Gati do hanami mardomdom, marsubil ronsi marmapas ni uhur dompak hasomannami. Hurang do homa hanami palumbahon hasoman bani parlaho na hurang dompak Ham. Age kuriamu pe gati do lang ihaholongi hanami humbani uhur na borsih. Gati lang marpangguruan hubani harosuh ni uhurmu hanami, laho mandalankon tanggung jawabnami i tongah-tongah ni kuriamu. Gabe harosuhnami sandiri hansa idalankon hanami. Na roh do hanami hu lobeimu mansopotkon dosanami, holong ma ateimu, marpangulaki ma uhurmu mangidah hanami, sai sasap Ham ma haganup dosanami in, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus sihophop hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. On do padan sibahenonku bani sidea dob salpu panorang ai, nini Tuhan in. Nahkononku do titahku hubagas uhur ni sidea, anjaha suratkononku do ai hubagas ate-ate ni sidea, dob ai use, anjaha seng be ingatonku dosa ni sidea pakon hajahaton ni sidea. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta, halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya, bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Tuhan, martonggo ma hita, mangindo pangurupion ni Tuhanta laho manjalo hata-Ni. Bapa nami bagas Tuhan Jesus Kristus, tarima kasih ma sombah nami Bamu Tuhan, halani idilo Ham do hanami beribadah hu Bamu marhite parmingguan nami sadari on. Tarima kasih ma Tuhan. Sihol jaloon nami do hata-Mu. Tonduy-Mu ma mangajari hanami manjalo hata-Mu on. Papangankon Ham ma hata-Mu on hu bagas pusu-pusu pakon ate-ate nami, ase kuasa ni hata-Mu marhorja ibagas diri nami. Patoguhkon haporsayaon pakon pangarapan nami hu Bamu, janah pamonang Ham ma hanami ibagas pardalanan ni goluh nami on. Tarima kasih ma Tuhan. Hasomani Ham ma janah apuhi Ham keluarga ni kuria-Mu on, dong guru sikolah minggu Tuhan, marujung goluh orang tua ni huta i Sumatera, apuhi Ham ma ganupan keluarga na tinading ni Bapa i. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Sai harosuhkon Ham ma hata ni pamanganku pakon pamikir-mikirion uhurhu. Ham Jahowa Naibatangku, batar-batarhu janah sipalua. Amin. Kuria na hinaholongan ni Tuhan, hata ni Naibata ambilan banta bani minggu sadari on, ibuat humbani 2 Timoteus 3 ayat 10 das hubani ayat 17. 2 Timoteus 3 ayat 10 das hubani ayat 17. Ham pegawai negeri? Ise pegawai negeri ijon? Oh. Profesor Indonesia on menurut umum lah dulu, nggak usah di kitab apa. Profesor Indonesia on sadia ma gajina sabulan? Bekam, Bapa, atau kapat ji? Golongan 4E. Secara umum 50 juta, 5 juta. Ah, lang tongon ai. Masa profesor gajina 5 juta? Ai ma. On parmingguan do on. Ah. UMR i Jakarta pe ra nga 5 juta kan? Masa profesor 5 juta? Enggak, kita bikin aja lah, enggak apa-apa. Ya. Paulus sewaktu bernama Saulus, dia belum percaya kepada Tuhan Yesus, dia profesor. Ukuran Indonesia 25 juta satu bulan. Kalau mengajar 45 menit, ada kawan saya profesor di USU. Mengajar 45 menit, 45 menit, sekali mengajar 1,5 juta. 45 menit. Kalau dia mengajar di kelas dua kali satu minggu, berarti delapan kali satu bulan, kali 1.500.000, berarti 12 juta. Tambah 25 juta, 37 juta kan? Single. Sanggup beli kondominium di Jakarta kan? Mencicil. Sanggup kan? Dan hidup mewah kan? Nah, do, masih nono ya mau. Apa maksud ni pandita on nini uhur ni? Sesudah dia ditangkap Tuhan Yesus, sesudah dia percaya kepada Tuhan Yesus, uang itu tidak ada satu sen lagi pun. Stop. Makanya saya tanya tadi, mana lebih enak punya duit dengan tidak punya duit? Sesudah percaya, tidak ada lagi uang itu, putus total. Jadi, dingat ham lobei, boru aha do ham, ham nangkin boru, oh, boru Sipayung, oh, na i atas ai boru Sipayung. Na dikak ham stres lang punya duit. Na dikak ham stres lang punya duit. Lang marduit. Ah, berarti minggu pertama. Minggu pertama tiap bulan, laho mambayar uang sekolah, stres. Ai ma. Nah, mai. Anggo mamaudahi ham, ibaen sintua urah do kan. Ulang stres halani ai, ulang stres halani. Dia uang sekolah nini, duit ni pinang adong ma, kan? Ah, coba kita bayangkan dulu itu ya. Anggo ninta nongkan enakan do marduit, tongon do ai. Hita gati do lang marduit. Coba kita bayangkan itu. Paulus itu dari 37 juta ukuran Indonesia menjadi nol sesudah percaya kepada Tuhan Yesus. Itu tidak ada kecelakaan. Tapi anggo ibani ayat 13 nongkan pakon ayat 12 ai, ada orang sengaja mau menghancurkan kita kan? Ada orang sengaja mau menghancurkan kita dan merusak hidup kita. Ini Saulus bukan dengan sengaja dihancurkan orang. Memang dia mau mengikut Tuhan Yesus. Nah, bagaimana kalau hidup kita seperti itu? Yang kedua, pertanyaan mau menempeleng dan ditempeleng. Sewaktu bernama Saulus, belum percaya kepada Tuhan Yesus, uhur-uhurni mambunu jolma. Manopari jolma, uhurna. Ada surat kebal hukum. Pelan-pelan ya. Uhur-uhurni. Dia punya surat, kalaupun dia bunuh orang Kristen, atau 30 pe laho bunuhonni, terserah. Dia punya surat kebal hukum, tidak boleh diganggu gugat. Dob ho siporsaya, ia ma iayak halak, ia ma itopari halak. Coba bayangkon kita ini. Sondia do alai Sintua Jaserman. Ham nga lansia, uga nande tigan. Hah? Coba kita bayangkan dulu itu. Dan janah lang adong ia hata Simalungun ni lang homa marhiteihon ni ia balas dendam. Yang dua ini aja dulu contohnya, ambilan ini. Sebab itulah yang dihadapi, ai ma na ihadapi ni Timotius, hal-hal na sonai ai, halani martambah hajahaton i sekitar jemaat. Halani ai do se iambilani Paulus si Timotius. Hita ma mangalami goluhta on. Halani berjuang do hita on. Berjuang dalam arti sonon. Halani adong do tong kemungkinan sekali halak na mambaen jahat hubanta, mambaen na lang madear hubanta. Persoalannya bagaimana kita bereaksi. Na do responsta hubani ai. Ai mase boi do ra ham ma mambalosi bagas uhur muda, nasiam ni atas in, balas jawab saja dalam hatinya. Siapa? Coba diingat, ada orang yang pernah menyakiti Anda dan sampai sekarang Anda belum maafkan. Tene. Adong na mambaen borit uhurmu taun na salpu, domma imaafkon ham. Na mambaen borit ni uhurmu minggu na salpu ai, anggo taun na salpu domma, minggu na salpu tak dong. Lang adong. Kan tidak enak kalau disakiti orang. Apapun ceritanya. Anggo dong marhata na kasar hubamu, enak do ai, kan lang. Enggak enak. Parsaribu dolok do so dap balosni. Adong ijon parsaribu dolok? Ise di banari ijon, ise ijon parsaribu dolok? Hah? Bah, anggo parsaribu dolok, ihatahon halak hubani, babi ho nini santabi. Ninda, ningku nini. Ai anggo parsaribu dolok. Ilawan do kan. Itu porhanger. Makanya kalau banyak orang cakap kasar nanti sama porhanger, ninda, ningku. Ai do parsaribu dolok kan. Kalau dibilang orang dia kurang ajar kau nina, ninda, ningku. Nini kurang ajar, ningku. Ai boi ham tamat SMA anggo kurang ajar. Boi ham tamat fakultas anggo kurang ajar, kan lang. Artinya saya cukup ajar. Kan begitu. Tapi lang gaduh boi ham sama na jolma on. Iyuh nini. Anggo hudingat ai nini. Berarti nga lewat kan peristiwa i. Anggo hudingat ai nini. I Simalungun adong hata. Ugahku domma malum namin nini. Alani naboru on martinggili sidea i huta, isayat tangan ni kawanni. Lang ai do. Ugahku domma malum, sining ni dong pe nini. Dingat-dingat lalap, berarti belum dimaafkan. Tertawa porhanger on. Hati-hati ham. Ya, on kan ase tarlobei hita laho manjalo horja banggal on kan, enggak, memang age sonon ibaen ambilan on, lang urah on da. Mampraktekkan on lang urah. Kita harus bergumul. Benar-benar harus mempergumulkannya. Sehingga dia tidak hanya berteori saja kita. Nah, ai ma. I ma da. Mudah-mudahan sai tongon ma hatanta nongkan ai. Lang dihut hita ayat 13 ai. Jahat dan makin jahat. Hona mangototoi janah iototoi. Membuat kesesatan dan disesatkan. Kalau bahasa Indonesianya disebutkan menyesatkan dan disesatkan. Kan lebih parah dope ai. Anggo ijon mangototoi pakon iototoi. Kalau bahasa Indonesia tidak begitu dibilang. Menyesatkan dan disesatkan. Wah, ngeri lagi lah itu. Ibagas suasana na sonai ai ma Apostel Paulus mangkatahon hubani, age pe sonai au ambian ini. Walaupun aku dibuat orang begitu, ayat 10 dan 11, terlebih ayat 11 ai, penderitaan itu banyak saya alami. I Listra, Ikonium, piga kota idalan ibana, i Atena, i Antiokia, beberapa kota yang jalannya, semua mau menghancurkan dia. Pangayak-ayakon na hutaron. Nini Apostel Paulus bani ayat 11 ai. Tapi ipaluah Tuhan in do ahu humbani haganupan ai. Ayat 11 terakhir. Tapi ipaluah Tuhan in do ahu humbani ganupan ai. Ai mase marhitehon ni ambilanta sadari on, anggo ipestahon hita horja banggal na pansing on, laho paingathon hita, ase lengket ai ibagas uhurta. Tapi humbani haganupan ai, parseda ni goluhku ibaen halak na legan, parseda ni goluhku ibaen suasana ni kehidupanku, parseda ni goluhku atap halani aha pe ai, bani haganupan ai, ipaluah Tuhan in do ahu humbani ganupan ai. Itu menjadi keyakinan. Doding nasiam lansia i nongkan ai, pangkei do hutangihon. Ase dihut lansia on mangakuhon, yakin do, domma iakuhon nasiam. Ase dihut nasiam mangakuhon, bani haganupan ai, ipaluah Naibata do ahu hunjai. Ase dihut hita gabe alat ni Naibata i tongah-tongah ni dunia on. Aha do goranni, anggo hata Toba, adong ijon marga, adong ijon Parsamosir? Aduh. Anggo hata Toba, gabe ula-ula na metmet di Debata. Ase dihut hita, ai ma, aha do ula-ula na metmet anggo hata Toba? Gabe alat ni Naibata ma hita pasautkon harosuhni, itu maksudnya. Ai mase doding nasiam ai, doding hata Toba do sodap. Hata Simalungun ai pe domma enak. Anggo hata Toba. Ayat 1, doding nasiam nongkan ai. Tuhan Jesus siparmahan ganup biri-biri do. Ai do kan? Hata Toba langsung ai nini. Tuhan Jesus siparmahan au biru-biruna do. Ai ma. Mintor mangaku. Gimana porang itu? Bayangkanlah itu. Lang huboto mase langsung ai baen hata Simalungun. Tapi nggak apa-apalah. Ganup nina ganupan ma hita. Tapi anggo secara pribadi, Tuhan Jesus siparmahan, hata Toba ai, au biru-biruna do. Jesus, gok di ho rohangku, sai ihuthononku ho. Anggo ai sarupa ma kan. Mau do sintua, tartundu ham. Ya, lang. Halani pasti gira ham puho na sogot. Ai do siusukkon. Jadi, Ai ma nasiam lan sian nongkan ai, itulah. Ih. Anggo pala homa sonai ganupan lan sian nongkan ai. Au biru-biruna do. Ula-ula na metmet do au nini kan. Alat ni Tuhan i do au. Jabolon ni Tuhan i do au. Kan hebat. Kalau semua kita berbilang begitu di hadapan Tuhan, kan luar biasa. Kalau semua dengan yang dia di kelas itu bilang, au biru-biruna do, aku alat Tuhan. Loh, kan luar biasa. Ai ma. Proses berikut. Proses berikutna. Dob ise adong ayat 13 pakon ayat 12 ai, nini Paulus hubani Timotius. Tapi anggo ham, totap ma ham bani na dob ginuruhonmu ampa na hinaporsayaonmu. Ai ibotoh ham do ise na mangajarhon in bamu. Na mangajarhon Ambilan na Madear ai, na mangajarhon hata ni Naibata ai. Totap ma ham bani na ginuruhonmu pakon na hinaporsayaonmu. Malas ma uhur pasal ai. Anggo dong serangan ai, anggo dong serangan ai, tontu perlu do hita bertahan. Lang ai do? Ase ulang maseda. Anggo lang sanggup bertahan kan, ama, gunom ma. Lang ai do hata Simalungun ni? Anggo lang sanggup martahan, gunom. Tenggelamlah. Nah, halani ai, na dob jinalonta ai, hata ni Naibata, na ginuruhonta ai. Anggo ibagas hata Inggris, na hinaporsayaonmu ai, nini do sonon ibagas hata Inggris. Salah sada terjemahan bahasa Inggris. In the words you are convinced. Di dalam firman yang sudah diyakinkan kepadamu. Kan? Na hinaporsayaonmu ai, dear ma ai, lang ai do? Tapi anggo terjemahan bahasa Inggris ai, in the words which you are convinced, yang diyakinkan kepadamu. Berarti adong na mangajarhon ham, adong na menanamkan ai bagas uhurmu. Ase yakin ham. Tontu anggo sonai, sanggup ma hita martahan. Anggo lang, kalah kita. Perjuangan ini kan, ai doskon na marporang do hita on manlawan na parsedahon haporsayaonta, lang ai do? On ma, hita na marminggu on kurang lebih 150 halak. 150 orang ini sanggup bertahan dalam hidupnya, diyakinkan dia bahwa dia sudah menerima firman Tuhan itu, sudah menerima keselamatan itu, sudah menerima kekuatan itu, diyakinkan Tuhan kita supaya kita kuat dan sanggup berjuang dalam hidup ini. Ai ma nini bani ayat 16 ai. Ayat 15 do 16. Surat na mapansing in. Ayat 16, hata Simalungun ibaen sonon. Ayat 16 ai da. Surat na mapansing ai, hata ni Naibata ai, sagala surat in na sinahapkon ni Naibata. Kalau di dalam bahasa Indonesia tadi pagi terjemahannya, yang diilhamkan Tuhan kepadamu. Hata ni Naibata ai ma hata yang diilhamkan Tuhan kepada kita. Makanya convince, diyakinkan kita tentang firman itu. Anggo sedikit bahasa Indonesia yang diformulasi dari bahasa Inggris, yang diinspirasikan oleh Tuhan kepadamu. Inspired. Tolu sama ai dear. Isahapkon Naibata, kan dear ma ai hubanta. Diilhamkan Tuhan hubamu, kan dear ma ai. Diinspirasikan Tuhan kepada kita. Ganupan ai mambaen lengket hubagas dirinta on. Ai ma isobut ijai nongkan ai. Marguna mamodahi, marguna maminsang, ayat 16, marguna pauli-ulihon, manogu-nogu hubani hapintoron. Jadi, maminsang, manogu-nogu, angkulanta on pe boi do itogu-togu, uhurta pe boi do itogu-togu, pingkiranta pe boi do ipadear. Kan ai do dodingta ai. Nomor piga digan nasiam doding ai? Tonduy Daging Uhur. Pamusik, tori lobei, Pak. 12 ayat 3. Sirsir nasiam da, sirsir nasiam. Enggak, supaya adong hahonaan ni ambilan on. Bani ayat 16 ai kan ihatahon: Manogu-nogu, maminsang hu hapintoron. Tontu ganupan do dirinta on ai kan? Angkulamu, kan dirimu do ai. Uhurmu, kan dirimu do ai. Tonduymu, kan dirimu do ai. Gogohmu, kan tidak bisa dipisah ini. Ai mase doding nomor 12 ayat 3 ai. Tonduy, daging, uhur, ampa gogoh nin, opat. Lang boi sirang on. Ai ma ipadear hata ni Naibata, itogu-togu, ipadear, ipauli-uli, ase hu hapintoron haganupan. Tidak ada yang, adong do halak hatani bujur, uhurni lang. Kan gawat kan? Beko kam ma tongon. Adong bujur marsapu bamu, tapi laho mangoto-otoi ham, satuju do ham ai? Kan lang. Ya, itulah. Ini empat-empat, inang. Boi do dodingkon hita i. Sip nasiam. Ranggit do mabiar nasiam. Tonduy, daging, uhur ampa gogoh nin. Au tonduyku namin do madear, dagingku lang nini. Au namin dagingku do madear, sehat, sehat, sehat do, tapi uhurhu lang. Langgit do mabiar nasiam. Salinari. Gereja ini, orang percaya di GKP Depok ini, coba kita bayangkan, kalau semua kita 200 keluarga kan, 200 keluarga, 250 keluarga, kali empat, satu keluarga, 1000 warga jemaat. Bayangkanlah kalau 1000 orang, tonduyni, dagingni, uhurni, pakon gogohni, semua diperbaiki oleh firman Tuhan. Setiap hari diperbaiki oleh firman Tuhan. Wah, wah, lima tingkat pe gereja boi kalau dibutuhkan. Kira-kira begitu. Ah, dodingkon hita ma tongon. Mari kita bangkit berdiri menyanyikan itu dari atas sana. Silakan, silakan. Ya. Firman Tuhan ayat 16 itu sekali lagi saya ulangi, Bapak Inang. Firman Tuhan itu marguna mamodahi, maminsang, Pauli-ulihon manogu-nogu hapintoron. Di situ pauli-ulihon. Kan angkulanta pe porlu do ipauli-uli ase sehat terus. Uhurta pe porlu do ipauli-uli. Ulang adong na mambaen na jahat hubani hasomanni, ulang adong mamikirhon na maseda. Lang ai do. Ase mardalan ibagas hapintoron. Karakter. Kan begitu. Anggo mardalan kita ibagas hapintoron, karakter itu lebih bagus lagi setiap hari. Sude boi ma iamekkonon nai ninuru do i. Gimana Bapak Poranger? Sengaja hupaganjang ambilangkon, ai domma 3 taon au langkan jon. Ya, ai ma tarokkon nasiam ma saja ma marambilan. Kira-kira begitu, ya enggak apa-apa lah. Lang ai do. Halani ai, songon pengakuan ni doding ni lansia nongkan ai. Tuhan Jesus siparmahan, au biri-biri ni do. Anggo sonai be hita. Halani anggo hita do biri-biri Naibata ai, maningon ayat 17, maningon gokan dear do hita. Gokan dear siminik ni Naibata, hita on ma ganupan siminik ni Naibata, mangasup bani sagala horja na madear. Ini bahasa Simalungun mangasup. Dalam bahasa Indonesia bukan mangasup dipakai. Memperlengkapi orang-orang yang percaya dalam pekerjaan yang baik. Kan nga beda otik kan? Mangasup pe do, masanggup ma ai, lang ai do. Tapi di sini memperlengkapi. Jadi tiap hari ham, anggo ibasa hata ni Naibata, iperlengkapi ham, iperlengkapi ham. Keahlianmu pe martambah, anggo ididik ham. Ulang kin songon au, baru hualami. Tongkin nari jenges do ni, gimana siam? Sonari, 2 bulan yang lewat saya sakit. Dua hali au iopname i RSCM, dua hali i Harapan Kita, dua hali au irawat i Rumah Sakit Tebet. Saya buat contohnya ini ya. Memperlengkapi warga jemaat dan orang percaya. Halani au biri-biri ni do. Dodingta i nongkan ai, lang ai do. Hata Toba ai. Bungkei ni HKBP, Tuhan Jesus siparmahan, au biru-biru na do. Harus diperlengkapi. Waktu saya sakit itu, nggak tahu lah, maaf lah kalau ada di sini dokter atau perawat. Mereka mau ambil darah. Dokter yang ambil darah ini. Dokter kan sudah 6 tahun sekolah. Pasti ilmunya sudah ada. Kan begitu. Payah kali diambil darahku. Sakit kurasa. Akhirnya kubilang, udahlah, suruhlah yang lain. Sakit, saya rasa sakit. Bukan ilmunya nggak ada. Sama dengan kita, iman kita sudah ada karena kita berminggu tiap minggu. Tapi mempraktekkon ai maningon iperlengkapi. Kan begitu. Suruhlah yang lain. Sonai homa, manonggor na boritan au ijai. Bahenkon nasiam i kelas VIP. I kelas VIP ma na boritan on na hutorihon ijai. Dong ma na mambuat darahni. Homa, pas ma sonai ai. Sahali lang dapot, dua hali lang dapot, tolu hali dapot otik. Malapor hu laboratorium, kurang nini. Berarti kan na matua boi hundul, na lang matua lang boi. Ya, ulang mardosa pangahamni kan. Jadi, na tahan silakan, lang ai do. Jadi, kalau kita bandingkan analoginya, iman ada, dokter itu kan pintar, sudah belajar 6 tahun, tapi tidak diperlengkapi dengan baik. Makanya dia nggak bisa mengambil itu. Sintua-sintua pe sonai ai do. Imannya sudah ada, Karena setiap minggu marminggu, marsermon dan lain-lain. Tapi mempraktekkan ini kan harus diperlengkapi. Hundul ma nasiam, ulang loja tu. Age au loja. Maaf ya, sudah 1 jam lewat 5 menit aku berkhotbah. Nah, belum selesai. Belum selesai. Itulah makanya jangan lama-lama panggil aku. Iyalah. Jadi, non. Orang yang sudah diyakinkan dengan firman itu, diperbaiki hidupnya dengan firman itu, orang yang sudah mampu bertahan dalam hidupnya, belum cukup. Karena dia harus melayani orang. Menolong saudaranya, menolong namborunya, menolong simatuani, menolong niombahni, menolong pahompuni. Maka ayat 17, semua mereka harus diperlengkapi untuk pekerjaan yang baik itu. Contoh, ongga do jumpah ham halak na mandolei halani sitarononni? Ibagas pelayanan tong kan, gati do kan, kan sering. Roh ma ninta, ima, kan urah do mangkatahon ai, anggo dohapkon Tuhan Jesus, sonang do ganupan. Nini, oke lah. Tapi na ibagas uhurni ai, na pojam pangahapni ai, kan lape salosei. Siapa yang menolong itu? Harus diperlengkapi orang untuk menolong itu. Kalau nggak diperlengkapi, bagaimana? Contoh yang berikut. Ada orang yang putus asa. Halani sitarononni, boritan, duit lang adong, ipangindo pamili, ipinjam pe lang adong, putus asa dia. Magok ibagas pusu-pusu on. Ada orang yang menjahati dia lagi. Siapa yang menolong itu? Kalau dia, na hebat ni, sompat dia bunuh diri, ham do tanggung jawabni da. Mase ham tanggung jawabni? Ai ham sintua parjumatangananmu ia. Hape bunuh diri ia, kan ham do hona. Enggak. Makanya harus diperlengkapi, Porhanger. Makanya saya tanya, Porhanger, dalam 1 tahun ini, karena ini tadi mengenai penderitaan, kan begitu, mengenai penderitaan. Dalam 1 tahun ini, sudah berapa kali diperlengkapi warga jemaat ini atau sintua dan syamas ini untuk dapat menolong orang yang kena penderitaan itu? Kan harus begitu. Mudah-mudahan lape ongga ibagas sataun on. Sekretaris ma mamboto ai. Minggu depan mengenai apa? Oh, integritas lain lagi. Integritas ialah mengisi hati. Kalau menolong orang itu kan prakteknya. Halak na porsaya maningon mampu mampraktekkon haporsayaonni ai. Ilatih ma halak mampraktekkon ai. Songon dokter dohot perawat nongkan ai, ilatih menyuntik. Jangan sempat yang sakit itu merasa sakit lagi. Itulah yang di FIP itu. Baik kona sama FIP ni Harapan Kita ai. Sadia ma sadari galar nasiam on, ningku, 3 juta. Tidak bisa, darahnya tidak bisa diambil. Sakit dirasakan sampai dibilang, "Udahlah, sakit kali kurasa. Nggak bisa, sudah tiga kali kalian datang. Panggillah orang yang lain," nini na boritan on. Hanami sip nama do lang boi tercampuri hanami kan. Inonoi hanami do isi da. Itulah karena tidak dilatih, tidak diperlengkapi dengan baik. Sintua pun harus diperlengkapi dengan baik. Ambilan on mangkatahon menolong orang yang dijahati, artinya orang yang menderita. Nga loja, sintua pakon syamas au. Lang ase be on nini uhur sidea. Hona hata hanami nini uhur ni kan. Ai songon na ia, ibolang nasiam au. Ah, maksud nasiam. Iya itu. Age pe songon na bercanda hita, tapi itulah. Contoh yang kedua, yang terakhir, diperlengkapi itu. Bagaimana kita menolong, umpamanya ya, ada orang karena penderitaannya, halani sitarononni, umpamanya mau bunuh diri. Ra do lang ongga iperhitungkon hita, paling atau hita anggo saut bana bunuh diri, ima. Anggo hata ni bapakku sapari sebagai sintua na lama ia nini sonon, ai ma dambia manlobei uhur ni Naibata. Kan nai do sehat au sapari. Anggo adong halak na bunuh diri, ianggap orang yang bunuh diri itu manlobei uhur ni Naibata. Siapa bilang, orang dia sakit kok. Anggo lang stres bana, stres itu kan sakit. Iya enggak? Stres itu sakit, poranger. Tidak tahan dia, bunuh diri dia. Jangan dibilang itu manlobei uhur ni Naibata. Siapa yang menolong dia? Kita tidak menolong dia. Dosanta do ai. Wow. Jumatang anakku do ai. Kira-kira begitu. Yang hebatnya, anggo sapari sonari on nai domma ro dear ni peraturanta. Sapari kan lang adong paragendaon hujai. Tidak diurus jemaat dulu. Belakangan ini sudah ada perbaikan. Apa bedanya orang yang bunuh diri itu? Dia sakit, dia menderita, dia entah karena apa, dia bunuh diri. Ini apa bedanya sintua? Adong sintua, domma sakit paru-paru. Ro nini dokter, ulang manginsop be ham. Sudah jelas sakit paru-paru, ulang manginsop be ham nini. Manginsop bana terus, itu bunuh diri enggak? Itu bunuh diri pelan-pelan. Masih ai iurus hita. Anggo mate ai kan iurus hita do kan. Hape on nongkan ai iuhumi hita. Ini tadi bunuh diri karena tidak tahan lagi dalam hidup itu, dia sakit. Yang di sana tadi, dia sudah dibilang dokter, sakit lever, jangan minum alkohol, mabuk do lalap, dan mati. Dan jemaat mengurus dia. Padahal dia juga bunuh diri. Tapi bunuh diri pelan-pelan. Ayat 17. Ase gokan dear simini, supaya semua orang-orang yang mengaku, yang sudah yakin dengan firman Tuhan itu, yang sudah diselamatkan oleh Tuhan itu, ganupan ipaluah do humbani ganupan ai. Jadi simining ni Naibata na mampu menolong orang dan diperlengkapi oleh jemaat. Boi ma tene, sintua nami. Ya, ai ma ase hututup Bibel hon anggo boi ma sonai ai. Lang ai do. Jadi kita kan mau jemaat kita ini makin bertumbuh terus. Sesuai dengan 2 Petrus 3 ayat 18 itu. Bertumbuhlah dalam kasih karunia dan dalam pengenalan akan Tuhan Yesus, Juru Selamat kita. Baginyalah kemuliaan sampai selama-lamanya. Kan begitu. Jadi marilah kita rayakan keselamatan ini dengan horja banggal kita. Martonggo ma hita. Terima kasih ma Tuhan. Isapuk Ham do hatamu hubannami. Tuhan mengilhamkan firman-Mu kepada kami, agar dengan firman Tuhan, marhite hatamu, ipadear-dear Ham torus goluhnami. Ipadear-dear Ham tonduy, daging, uhur pakon gogohnami. Gabe simining-Mu hanami torus mangkorjahon harosuhmu, mangkorjahon na madear. Melayani Ham, melayani kuria-Mu, mangkorjahon na madear. Ase ganupan marmalas ni uhur Tuhan ibagas Ham. Tenger do uhurnami, padear-dearonmu, pauli-ulionmu do hanami torus ibagas goluhnami on. Ase malas uhurnami, Janah tongon-tongon gabe siminikmu na marsemangat hanami mangidangi Ham pakon kuriamu in. Pasu-pasu Ham hanami manjalo horja banggal na pansing in sadari on. Ipestahon hanami in Tuhan, janah ihamalashon hanami. Maruli ma hanami bahen Ham ibagas idop ni uhurmu in, bagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Pasirsir hita uhurta laho mangondoskon galanganta. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 23. Ise na manggalangkon banggal ni uhur, ai do na pasangapkon Ahu, anjaha ise na mardalan ibagas hapintoron, hubani do patalaronku haluahonku. Amen. Sonari patumpu hita ma galanganta. Sambil manggalang hita, mandoding ma hita humbani Haleluya 466, ayat 1, 2 pakon 3, ringgas hita marhorja. Sirsir. sada, ringgas hita marhorja. Riap ma hita jongjong. Nini Tuhan Jesus, Ahu do ruti hagoluhan in. Barang ise na roh hu Bangku, seng anjai loheian be ia. Anjaha na porsaya Bangku, seng anjai horahan be ia. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pandidom ni uhur na tarsulur ibagas Tuhan Jesus Kristus. Ham do sibere haluahon pakon hagoluhan na sadokah ni dokahni, marhitei Anakmu Jesus Kristus Tuhannami, na sirsir manggalangkon dirini mangkopkop hanami pardosa. Bani na ijalo hanami parpadanan na pansing on, maidop ma uhurmu hubannami. Tonduymu na pansing in ma mambuha uhur ampa na patotapkon haporsayaonnami, ase lambin martenger ni uhur hanami hubani Jesus Kristus na mangkopkop hanami. Amen. Hundul ma hita, puji hita Tuhanta marhitehon dodingta. Mandoding hita humbani Haleluya 390, ayat 1 pakon 2, horja banggal na pansing. Iparsinta hita sonari manjalo parpadanan na pansing in. Halani ai, ningon tangkas do hubanta pasal horja banggal na pansing ronsi aha do ulihta hunjin. Ipasirsir Naibata do haluahon ampa hasasapan ni dousa, halani panlanggaronta bani titah pakon hata ni Naibata, marhitei pangkopkopon ni Tuhan Jesus Kristus. Ganup halak na manolsoli dousani, janah na ra paubah uhurni, anjaha na sirsir manjalo sipanganon ampa siinumon na pansing in, parrupei do bani haluahon ampa hasasapan ni dousa ibagas Tuhan Jesus Kristus. Iakui hita do, na gok dousa ampa hahurangan do hita i lobei ni Naibata ampa i lobei ni hasoman jolma. Humbani dirinta sandiri, gok hahurangan do hita, janah patut hona uhuman ni Naibata. Domu hujin, ihasiholi hita do idop ni uhur ampa hasasapan ni dousa humbani Tuhanta. Ase roh ma hita hubani Tuhanta ibagas toruh ampa borsih ni uhur. Halani ai, pareksa hita ma hadirionta i lobei ni Tuhan in, marhitei na mambere balosta bani sungkun-sungkun on. Riap ma hita jongjong. Na parlobei, iparhatongon uhurmu do pardousa ham humbani partubuhmu ampa marhitei panlanggaronmu bani titah pakon hata ni Naibata, anjaha patut hona uhum ham marhiteihon ni ai? Iparhatongon uhurmu do? Paduahon, tongon do ihoruhon janah isolsoli uhurmu dousamu ai, anjaha tongon do ipindo ham sonari maluah humbani dousamu ai? Tongon do? Patoluhon, ihaporsayai ham do Tuhan Jesus Kristus, na dob roh hu tanoh on paluahkon pardousa, Ia na dob matei ampa mulak manggoluh, mangkopkop janah mamorsan janah manasap dousamu? Ihaporsayai ham do? Na paopatkon, ihaporsayai ham do ruti pakon anggur na bani parpadanan na pansing in, in ma na gabe parhitean ni daging pakon daroh ni Tuhan Jesus? Ihaporsayai ham do? Na palimahon, ra do ham mangkagoluhkon hasasapan ni dousa na dob ibere Tuhan Jesus hubamu, marhitei na mangkagoluhkon goluh na baru? Ra do ham mardear pakon halak na manusai uhurmu? Ra do ham manasap dousa ni hasoman na mardousa hubamu? Ra do ham? Ra do. Anggo sonai, dear ma ganup hita mansopotkon dousanta. Sopotkon hita ma dousanta dompak Tuhan Naibata. Sopotkon hita ma dousanta hubani Naibata na binaenta dompak keluarga ampa hasoman. Sopotkon hita ma dousanta na binaenta dompak ganup na tinompa ni Naibata. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, marhiteihon Jesus Kristus Sipaluah hanami, iparhatongon hanami, pardousa do hanami bani partubuhnami nari, ampa marhitei panlanggaronnami bani hatamu. Na talup do hona uhummu hanami sonari, pakon magira, porini ibaloskon Ham romban hubani dousanami ai. Tapi halani banggal ni idop pakon holong ni ateimu ibagas Tuhan Jesus Kristus, na bineremu mangkopkop hanami, ai do mambahen roh hanami mangindo hubamu. Maidop ma uhurmu Tuhan bannami, jalo Ham ma hanami, sasap Ham ma dousanami, bere Ham ma Tonduymu na pansing bannami, ase margogoh janah monang hanami manaluhon sagala dousa, pakon mangkorjahon na romban hubani harosuh ni uhurmu sadokah ni goluhnami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo ni ajaran Tuhan Jesus banta. Ham Bapanami. Bere Ham ma bannami sadari on. dosa-dosa ni sombah na mardosa dompak hanami. Ulang hanami boi Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Ase nasiam na mansopotkon dosa nasiam, anjaha na horahan bani idop ni uhur ni Naibata, sai ondos ma bani nasiam na hinaporsayahon nasiam, anjaha mangunsagakkon hata ni Tuhan Jesus, huluarhon hata on bani nasiam, ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Tenger ma uhur nasiam, domma sasap haganup dosa nasiam. Riap hita mangakuhon amen. Amen. Hundul ma hita, mandoding ma hita. Mandoding hita humbani Haleluya 323, ayat 1 pakon 2, domma roh ahu Tuhanku bani hayu silangmu. Ayat 2. Anggo sonai, paunduk hita ma uhurta, mardingan tona pakon manangihon hata ni Tuhan Jesus, bani na pasirsirhon parpadanan na pansing in. Ibuat Tuhan Jesus ma ruti bani borngin in sanggah na partahian Ia, ihatahon ma tarima kasih, dob ai itopiki ma ai, ibere hubani susianNi, irik ihatahon: Jalo nasiam ma, anjaha pangan ma, dagingKu do on, na binerehon mangkophop nasiam, bahen nasiam ma sonin, gabe pardingatan Bangku. Dob salpu sidea mangan, ibuat ma panginuman in, ihatahon ma tarima kasih, anjaha ihatahon ma dompak sidea: Jalo nasiam ma, ganup ma nasiam manginum hunjin, Ia panginuman on padan na baru do on marhitei darohku, na niduruskon mangkophop nasiam bahen hasasapan ni dosa. Bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan nasiam bangku. Domma sirsir haganup, dai anjaha tonggor nasiam ma dear layak ni Jahowa, martuah ma sagala na martenger ni uhur hu Bani. ihatahon Tuhanta Jesus Kristus, "Dagingku do on, na binerehon mangkopkop ham. Darohku do on, na niduruskon mangkopkop ham. Jalo, janah pangan ham ma, jalo, janah inum ham ma." Pangan ham ma anjaha inum ham ma. In ma manramotkon pakon patotapkon uhur nasiam mangkaporsayaisi, ase bani nasiam hagoluhan na sadokah-dokahni. Amen. Puji hita Tuhanta marhitei dodingta. Berarti laguta on. Berarti 433. Bapa Inang, sambil manaruhkon galanganta hita, mandoding hita humbani Haleluya 433, ayat 1, 2 pakon 3, tonah ni Jesus do ijia in, horja banggal na pansing. 1. Donkon hita ayat 1. Donkon hita ayat 2. Ondoskon hita ma puji-pujian pakon hata hatarima kasihonta marhiteihon ni marresponsoria humbani Psalmen 34 ayat 2 das hubani 5. Riap ma hita jongjong. Psalmen 34. Ayat 2 das hubani ayat 5. Psalmen 34 ayat 2 das hubani ayat 5. Anggo lang boi hubasahon tumang ma. Ya. Sai pujionku do Jahowa bani sagala panorang, tongtong do puji-pujianni ibagas pamanganku. Marhitei Jahowa do marmegah-megah tonduyhu, ibogei halak na madoyuk ma ai, gabe malas ma uhurni. Hasomani nasiam ma ahu pabanggalahon Jahowa, sai rap ma hita patimbulhon goranni in. Hupindahi do Jahowa, anjaha ibalosi do ahu. Ipaluah do ahu humbani sagala habiaranku. Puji hita ma Jahowa, martarima kasih ma hita hubani. Amen. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, parholong ni atei ampa paridop ni uhur. Ipuji janah ipasangap hanami do Ham, halani idop ni uhur ampa dear ni layakMu na dob ijalo hanami. Domma ihophop Ham hanami, janah isasap Ham dosanami, gabe manggoluh hanami ibagas idop ni uhurMu in. Pabayu Ham ma hanami mandalani ari-ari ni goluhnami, ase margogoh janah marhamonangan hanami mangkorjahon harosuh ni uhurMu. Patotap Ham ma haporsayaon ampa pangarapannami hu Bamu, ase margogoh hanami pasangaphon Ham sadokah goluhnami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, halani haluahon ampa pasu-pasuMu na dob ondos hubannami. Ijon igalangkon hanami do dirinami pakon buah ni horjanami, gabe tanda ni tarima kasihnami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangannami on, gabe parhiteionMu padoraskon horja i kuriaMu. Lambin pasu-pasu Ham ma goluh ampa horjanami pakon sidadongannami, bahen hasangapon ni goranMu. Ibagas Kristus Jesus Sipaluah hanami. Bamu sadokah ni dokahni, Ahu on, o Jesus Tuhankin. Mulak ma ham ibagas dame, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Selamat hari Minggu banta ganupan. Salam hita ma na i samping kiri kanan, muka belakang, ganupan tene. Ase riap ma hita jongjong, Tanda ni na dob horja banggal na pansing hita na paopatkon bani tahun on. Bani hita ganupan kuria, riap hita jongjong. Jadi hatahon hita ma haleluya tolu hali sambil marjabat tangan kiri kanan. Dob si ai holi hatahon hita horas parpudi tene. Kuria ni Tuhan, malas uhurta domma mardalan jore banjei, domma ijalo hita horja banggal na pansing. Malas uhur, tarpuji ma goran ni Tuhan, hatahon hita ma haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Horas. Hu lobei ma Bapak Pandita pakon parugas ase isalami hita. Bani nasiam kuria, holi dong do survei na ipadas ni pimpinan majelis jemaat, ai ma dalam rangka persiapan pembinaan majelis jemaat, ekspektasi jemaat untuk majelis. Holi share marhitei barcode.